Í dæmi 7 ef við að leysa þetta út og finna gildið á x. Og við sjáum að við erum með mismunandi nefnara, við erum með almenn brot og með blandna tölu. Þetta er eitthvað sem við þurfum að breyta. Við skulum byrja á að breyta þessari hérna í almenn brot. Það er þá þetta óbreytt plus og við gerum þetta eftirfarandi hátt. 2 sinnum 4 plus 1. Og ef við gerum það, þá erum við komið almenna brotið 9 aðrir. Jafnt og 3x 50. Nú aðeins búin að einfalda dæmið. Við erum bara með almenna brot núna, en við erum ekki með samnefnara. Og samnefnarinn fyrir 2 og 5 getur verið 10. Þannig að ég þarf þá að margfalda tvistinn hérna með 5, en sama á þá við hérna uppi. Aftur 5 og sama uppi, en 5 að marga með tvisti og tvisti uppi. En ef við gerum þetta, þá fáum við 15x tíundu plus 45 tíundu eftir 6x tíundu. Nú sjáum við að allstaðar er nefnarinn orðinn svo sami. Þannig að við getum losað okkur við hann. Og eftir stendur þá jafnan 15x plus 45 jafnan 6x. Einföldum þetta. 15x mínus 6x er jafnan mínus 45. Færum okkur hérna til hliðar. Þá erum við komið sem sagt að 9x jafnt og mínus 45. Þannig að x er jafnt og mínus 45 deilt með 9 sem gefur okkur það loka svarið að x er jafnt og mínus 5.